Hola chicos, hoy les traigo un nuevo videazo aquí en mi canal. Hoy estamos jugando un juego muy reconocido que ustedes ya sabrán cuál es. Así que vamos a comenzar con un BR clasificatorio. Yo no soy tan bueno, yo no soy de esto. Yo no sirvo para esto, chicos. Si contara, no sirvo para esto. Bueno, continuando, yo tengo unos gráficos buenísimos. A ver. Ok, pa. Miren esos gráficos, miren esos gráficos. Metemos un todo rojo, pa. Yo voy a caer aquí, voy a caer en pick. Vamos a ver qué tal nos va porque yo siempre pierdo las partidas y soy oro. Soy oro. Yo me pregunto, gente, ¿qué pasa con ustedes hoy últimamente? No han querido, no me han comentado, comenten, es lo único que quiero, chicos. Comenten el video y con comentar yo seré feliz. Comenten, díganle a cualquier amigo que tengan que este es un youtuber famoso. No es famoso, pues no digan que soy famoso porque aparte aquí yo no soy famoso. Aun cuando seamos famosos, que aquellos que cuando vieron mis videos, o sea, unas 1000 personas que vieron mi video no me apoyaron, esas personas no vengan. Esas personas ya no vengan, ya que si ellos no vienen, ya no vienen. Porque ustedes son los que me apoyaron desde el comienzo, desde que comencé a tener un suscriptor. Desde todo eso yo soy quien soy ahora. Soy un jugador, soy un youtuber y vamos a cuando crezcamos, no quiero ver a nadie pidiendo porque eso es así. Cuando tú te vuelves famoso, las personas vienen por la fama a pedirte cosas y tú no sabrás cuáles estuvieron ahí y quienes no estuvieron ahí. Fuego caliente. Por acá y así. Uf, papi, me la comí. Me la maté. Si ustedes saben, si quieren que juguemos con suscriptores, nosotros jugamos. Minius y muerto, otro más. Buena. Yo siempre pierdo las partidas, pero yo siento que con mi comunidad sí vamos a ganar. Con mi comunidad sí vamos a ganar. Con mi comunidad sí vamos a ganar. Con la comunidad siempre vamos a ganar. Yo sé quiénes estuvieron desde el principio, chicos. Y vi que estos sí me hicieron caso y siguieron a Andrea Chiquito. ¿O es youtuber o qué, güey? Porque vi que la comunidad sí lo apoyó con todo su corazón. ¿Dónde? No lo veo. Ya. Uy, no, me bajaron. Ya me revivieron. Voy a vengarme de ese güey. ¿Dónde fue que me mataron? Por acá fue que me mataron por allá. Estaba campeándome este güey. No sé si te le gusta tanto campear. Viste, yo no soy bueno ganando. ¿Qué se hizo? Me dio la vuelta a la partida. Bueno, vamos a jugar otra. En esta no fue más o menos. Disculpen el sonido que se escucha ya. Atrás de mi cuarto. Bueno. Dios, estos son pros. Estos son pros. Vamos a caer en pico otra vez. Cuidado. Pues yo siendo sincero,
A mí me gusta tal y como es la comunidad. Mi comunidad sé que es la mejor de YouTube. Mi comunidad nunca nos van a abandonar. Ah, ¿y vieron la pelea de Supernova? La de Labrán contra Nando. Nando comenzó el primer round bien. Le estaba dando bien duro a Labrán. Pero el Abraham yo sabía que ese iba a ser el resultado porque el Abraham es más alto, más peso, es como que más dijeron que se unía a la comunidad. Pues chicos, si quieren que juguemos con suscriptores, díganlo en los comentarios. Disculpen que se me olvidó activar los comentarios últimamente, pero esta vez no se me va a olvidar, chicos. Ustedes son la mejor comunidad que yo pude haber deseado tener, ¿oyeron? Que yo pude haber deseado tener. Esta fue la otra comunidad. Si quieren, hacemos un concurso de que yo suba videos y de que ustedes hagan el concurso. O sea, uy, no, me quedé sin balas, me quedé sin balas, corre, hermano. Me quedé sin balas, Sin balas, ok, no, Chiro tiene 2 balas, que no hay que desperdiciarla. Ya con esta resuelvo. Uy, buena. Estoy tocadísimo. Estoy tocadísimo. Listo. Curarme y ya, bro. Allá está uno. Voy a bajarlo. Lo dejé ir porque no, está tocadísimo. Uy, no. ¡Uah! No lo tuve que haber dejado ir, ¿verdad? Sí, no lo tuve que haber dejado ir. Ya va a ver, me voy a vengar. Yo soy de las personas que cuando lo matan me vengo, siempre. ¿Hay gente allá arriba? Sí. Yo voy a hacer un video que ustedes van a ponerme y yo hago lo que ustedes pidan. O sea, cosas que ustedes no sabían de mí, por ejemplo. O sea, no. Me bajaron muy rápido. Ay, no. No ando centrado. No he activado los poderes. No he activado los poderes. Yo llegué a platino, pero como el juego es juego, me bajaron. Pasé de platino y me bajaron. Ustedes dirían que yo debería cambiarme. Ya suerte. A una tortuga quizá. Uy, manito, uvallillo. Ya con suerte, si la comunidad me da suerte, ganamos esta partida. Última partida. Si yo pierdo esta partida, dejo el video hasta aquí. Pero si no, seguimos jugando un rato más. ¿Les parece? Que si les parece. Comenzamos. Me fui. Eso. Cuando lleguemos a ser los youtubers más grandes de Latín, nosotros vamos a lograr lo imposible. Yo lo prometo. Yo voy a caer acá. Voy a caer en la feria. ¿Ya vieron mis gráficos? Ok. Bueno, voy cayendo normal hasta ahora. Ya vi. Ya lo vi. ¿Dónde caigo? Voy a caer aquí arriba. Y me subo a una de estas. Y desde aquí mato a cualquiera. Supongo yo. Desde aquí mato a cualquiera, sí o no. ¿Parece? Sí. Yo diría que sí. No sé cómo subirme.
¿Cómo se sube? ¿Cómo no se sube? Voy a agarrar esta. Rankear al primero que vea. Ahí hay uno, ¿no? Salto y pico. No le di. Salado que soy, ¿no? Uy, no, uy, no. Uy, no. Santino, listo. No, yo soy bobo. No, yo soy bobo. Yo soy re bobo. ¿Cómo voy a...? Uy, no, es que yo soy muy bobo, ¿no? ¿Cómo voy a usar eso? ¿Cómo voy a hacer eso? Díganme abusador, ¿oyeron? Díganme, todo el mundo en el comentario. El que diga abusador lo saludo. El que diga abusador lo saludo. Uy, lo bajaron. Gracias. Bueno chicos, gracias por este video. Si quieren un juego con suscriptores, díganme para que grabemos con suscriptores aquí. Así que muchas gracias y